Croeso I bawb ohonoch chi I Oedfa ddigidol Ebeneser Caerdydd ar y Sul olaf o Rhagfyr 2024. Da ni'n y cyfnod rhyfedd hwnnw rhwng yn adolig a dydd calan, a pha ffordd gwell I ffarwelio hefo'r flwyddyn a fu ac edrych ymlaen ar gyfer 2025 na thrwy addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Da ni'n byw mewn byd ansefydlog fel da ni wedi gweld yn ystod y 12 mis dwytha. Ond yn yr arglwydd yma'n gobaith sicr yn llawenydd parhaus a'n diogelwch tragwyddol, a hynny trwy gariad rhyfeddol yn ei anwyl fab yr arglwydd Iesu Grist. Felly, yn ystod y munudau nesaf mi fyddwn ni yn meddwl chydig am hanes y doethion ac yn gweld sut mae y ffydd Gristnogol yn taflu golini ar yn bywydau yn awr ac ymlaen i'r dyfodol. Gawn ni gydweddio. Dad Nefol, da ni diolch I ti am gyfla I ymgynnull at ein gilydd drwy gyfrwng y cyfryngau yma I dyfoliannu a dy glodfori di. Rwyt ti'n dduw perffaith ac yn ysblennydd, y tu hwnt I'n hamgyffred ni yn aml. Ond yn yr arglwydd Iesu Grist, mi wyt ti wedi rhoi datguddiad arbennig I ni, o dy feddwl, o dy ewyllus, o dy deyrnas ac o dy iachawdwriaeth. Helpa ni drwy'r ysbryd glân I fyfyrio'r hynny yn ystod y munudau nesaf yma o fawl. I weld nad rhyw chwedloniaeth ddarfodedig ydy hanes geni'r arglwydd Iesu, ond un o ryfeddodau mwyaf, os nad y mwyaf, yn hanes dynoliaeth. Medda Pant y Celyn ymhlith holl ryfeddodau i'r nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Clodforwn di, dyrchafwn di, a diolchwn I ti am Iesu Grist fer arglwydd. Yn ei enw ef. Amen. Mathew 2. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain I Jerusalem I ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma I dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lân. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia I fod I gael ei eni? Yn Bethlehem, Jwdea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd. Bethlehem yn hir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti. Achos ohono ti daw un I deyrnasu, un fydd yn fugail I arwain fy mhobol Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth I gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, ewch I Bethlehem I chwilio am y plentyn, a gadewch I mi wybod pan ddewch o hyd iddo mwyn I mi gael mynd I dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, I ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen nes iddi aros uwch ben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth ei bodd. Pan aethon nhw I mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. A dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, air a thys a myr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd I beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio yn ôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. Yn llawer o'n carola a ran amla mewn dramâu nadolig, mae'r doethion yn ymddangos ar yr un pryd â'r bugeiliaid. Ond dydy hynny ddim yn ffeithiol gywir.
doedd y doethion ddim yno'n gweld y baban Iesu yr un pryd a'r bugeiliaid. Fe ddeithon nhw draw yn ddiweddarach, a mae rhai arbenigwyr yn dweud y gallai fod wedi bod cymaint a blwyddyn neu ddwy wedi geni yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae'n addas i ni ar y sul hwn i feddwl am hanes y doethion yn y cyfnod ar ôl yn adolig, fel rhywbeth o ddigwyddodd wedyn. A beth dwi eisiau gwneud yn yr ychydig funudau nesaf ydy cydio mewn rhai o'r pethau dwi'n weld sydd yn arwydd o cael ar ymweliad y doethion. Wrth gwrs, da ni'n gwybod na 3 oedd yno, wrach na 2, wrach na 10, ond da ni'n gwybod na 3 anrheg roddwyd ganddyn nhw i'r arglwydd Iesu. A dyma rai o'r pethau sy'n aros yn meddwl i ar ôl darllen yr hanes. Wrth i'r doethion ddod i weld yr Iesu, da ni'n gweld fod bob math o bobl yn dod ato fo. Mi oedd y bugeiliaid wedi ymweld â'r Iesu, ond mi oedd teulu'r Iesu wedi taro heibio, ac bod yna hanes anrhydefus yn y Beibl am fugeiliaid, maen nhw'n cael eu cysylltu'n aml iawn hefo tylodi a hefo arwerin bobl gyffredin yn y ganrif gyntaf. Mae'n ymddangos wedyn bod y doethion yn cynrychioli haen wahanol o'r boblogaeth. Maen nhw yn bobl addysgedig sydd yn ymwneud â gwyddoniaeth neu chyda seryddiaeth. Mae'n amlwg yn ôl yr rhoddion roddwyd bod ganddyn nhw gryn gyfoeth, bod ganddyn nhw amser i deithio'r byd yn astudio'r ffurfafen a'r ser sydd uwch ben. Felly, yn wahanol i'r bugeiliaid, mae'r doethion yn gyfoethogion sydd wedi cael addysg da, seryddwyr oedd yn ceisio dirnad symudiadau yr bydoedd yn yr awyr. Go bryn bod nhw hefo cefndir i ddewig, da ni ddim yn gwybod. Go bryn bod nhw'n gwybod rhyw lawer am yr Hen Testament na'r proffwydo. Go bryn bod nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu. Nac yn eithriadol o wybyddus am y Meseia. Ond am ryw reswm, dyma nhw'n cael ei arwain gan Dduw i Fethlehem. Gweld arwyddion yn yr awyr i weld baban newydd anedig. 3 pheth yn fama. Mae pawb ohonon ni ar berer undod ysbrydol, a mae pawb ohonon ni angen Duw. Da ni ddim i gyd yn yr un fan ar y daith honno. Ond mae Duw yn gweithio mewn ffordd anarferol a rhyfeddol i'n tywys ni at y gwirionedd yn Iesu Grist. Ail beth ydy fod Duw yn galw pobl o bob cefndir cymdeithasol at yr Iesu. Y tlawd a'r cyfoethog, y di-addysg a'r addysgedig, y crefyddol a'r gwyddonol, ac yn dod â nhw at yr Iesu oherwydd fod ynddo fo wirionedd tragwyddol. A'r trydydd peth ydy fod y newyddion da Cristnogol ar gyfer y byd i gyd, ar gyfer holl genhedloedd y byd. A'r rhan hyfryd o'n gwaith ni'n ystod yn bywyda ydy rhannu y newyddion am yr arglwydd Iesu. I mi, mae o'n rhywbeth dylid i nodi am hanes y geni yr arglwydd Iesu Grist. Ydy, does na'm byd crefyddol iawn yn digwydd yn ystod yr hanesion yma. Hynny yw, does na ddim defodaeth, does na ddim teml, does na ddim ymgynnull ynghyd mewn cynulleidfa, mewn capel, wrth gwrs, na synagog, does dim offeiriad, does dim aberthau, does dim arogyldarth, dim oedfaon. Fi o'n angylion yn canu, cor o angylion wrth gwrs. Ond nid crefydd ddefodol ydy Cristnogaeth, ond dod at y person rhyfedd yma a ddaeth i'n byd. Iesu, mab Duw, y dwyfol ddynol un, a rhoi yn ffydd ynddo fo, sydd wrth gwrs yn meithrin yn perthynas gyda Duw. Ac felly, Iesu Grist sydd yn y canol, Iesu Grist sydd yn nghanol
ac yng nghalon yr hanes yma, dod at Iesu nath y bugeiliaid a'r disgyblion, nid dod i gynnal defodaeth neu i ddarllan litwrgi. Da ni'n gallu cyfiawnhau yn hunan o flaen Duw beth bynnag, a rhoi ffydd yn Iesu a'i ddilyn o rag y gallwn i gydol yn hoes ydy'r hyn da ni'n cael y fraint o'i wneud. Ond pam does na ddim elfennau crefyddol fel y bysa ni yn ei labelu nhw? Oherwydd na Iesu ei hun yw sylfaen ein gobaith a'n hychubiaeth a'n llawenydd. Cymrwch chi geiriau yma gan Paul yn Galatiaid, yr ail benod, adnod 16. Da ni'n gwybod mai dim cadw yn ddeddfol holl fanylion y gyfraith Iddewig sy'n gwneud ein perthynas ni gyda Duw yn iawn. Credu fod Iesu y Meseia wedi bod yn ffyddlon sy'n gwneud hynny. Felly roedd rhaid i ni'r Iddewon hefyd gredu yn y Meseia Iesu, credu mai ffyddlondeb sy'n ei gwneud ni'n iawn gyda Duw, dim cadw manion y gyfraith Iddewig. All neb fod yn iawn gyda Duw drwy gadw'r gyfraith. Felly mae'r ffydd Gristnogol yn seiliedig ar Iesu ac ar yn perthynas ni gyda'r Iesu ac ar ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu. Mae'n perthynas ni wedi cael ei thorri y berthynas gyda Duw, oherwydd yn gwrthryfel, oherwydd yn anifuddod a'n drygioni. Mae'r cysylltiad naturiol wedi cael ei rwygo a da ni ddim yn gallu trwsio y berthynas honno drwy'n i ryw fath o blesio Duw a cael pwyntiau ger ei fron. Ond yr hyn sy'n fendigedig am Gristnogaeth ac am hanes yn adolig ar ei hyd ydy fod Duw yn ei gariad tuag ata ni wedi trefnu ffordd i'n cymodi ni hefo fo'i hun drwy Iesu Grist. A mae hynny'n digwydd mewn o leia dwy ffordd. Mae'n elfennau eraill lawer wrth gwrs. Yr un gyntaf ydy fod Iesu wedi dod i'r byd ein mwyn ni, gan fod yn ifydd hyd angau i angau ar y groes. Ac ar y groes fe fu farw'r Iesu dros ein gwrthryfel, dros yn anifuddod, dros yn syrthio cyson a'n dilyn llwybr gwahanol i ffordd Duw. A thrwy aberth o a chredu ynddo, da ni'n cael maddeuant a'n golchi yn lan o'n holl gamwedda. Yn yr ail beth ydy, mae Iesu'r Meseia wedi byw bywyd perffaith ar yn rhan ni, y bywyd y dylia ni fod wedi byw, oherwydd safon Duw ydy perffeithrwydd, mi ddyla ni fyw bywydau perffaith. Da ni di methu, dwi'n methu o ddydd i ddydd, mae pawb ohona ni methu cyrraedd y safon, ond mae Iesu wedi byw bywyd perffaith. A thrwy'n i gredu ynddo fo, mae berffeithrwydd o'n cael ei drosglwyddo i ni, fel petasa ni wedi byw y bywyd hwnnw. Mae Roger Edwards yr Wyddgrig yn rhoi y peth yn arbennig. Gwaredwr cryf i'r gwan, o am gael ei adnabod fy mhriod i am rhan, fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio'r anial wlad. Un o'r rhyfeddodau ynde, yn bod ni'n cael yn gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist ei hun. Fod Duw yn edrych arna ni ac yn gweld nid yn amerffeithrwydd a'n drwg am pechod, ond gweld perffeithrwydd a chyfiawnder Duw. Peth arall yn hanes y doethion ydy Herod ddrwg ynde. Mae o'n gymeriad pwysig yn yr hanes. A mae rhaid bod y doethion yn bobl reit bwysig oherwydd bod nhw wedi cael clust y brenin Herod oedd yn cynrychioli'r Rhufeiniaid ymhlith cenedl yr Iddewon. I fod o'i hun o dras Iddewig, fodd yn gyfrifol am y trethu ac am gadw cyfraith a threfn. A dyma'r deithion yn taro heibio i weld Herod. Ac yn y rhan yma o'r hanes, da ni'n gweld y gwahaniaeth rhwng ffordd teyrnas Dduw a ffordd awdurdod a theyrnas y byd. Ffordd mae Duw yn gweithredu mewn cariad a
yn dod â chymod. A ffordd mae Herod yn gweithredu drwy awdurdod, drwy gleddyf, drwy drais, drwy ladd bechgyn bach, rhag ofn bod na frenin yn mynd i gymryd ei deyrnas. A mae Herod yn gweithredu trwy drais a chreulondeb. Mae Duw yn gweithredu drwy faban bach diamddiffyn. A dyfodd yn ddyn a wasanaethodd eraill hyd yr eithaf. Nid byddinoedd, nid taflegrau, nid drons yn hedfan, nid rhyfel ydy ffordd teyrnas Dduw, ond egwyddorion cariad a maddeuant a thrigaredd a heilioni sydd yn perthyn i ffordd y deyrnas. Mae hanes y deithion yn cloi hefo brawddeg fach awgrymog yn Efengil Mathew yr ail benod mae'r hanes. A dyma'r cymal i chi. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd, y gwir doeth neu'r doethion, i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio nôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. Mi oedd Herod wedi awgrymu y dylan nhw fynd ar un ffordd, ond dyma'r rhain ar ôl cwrdd ar arglwydd Iesu yn dilyn ffordd wahanol. Doedden nhw ddim am ddilyn ffordd Herod, ond mi oedden nhw'n dilyn ffordd y Meseia. A dyma sy'n digwydd i lawer ohona ni ynde pan da ni'n dod wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu Grist ac yn ei dderbyn fel gwaredwr. A mae o a'i gariad, a'i esiampl, a'i ddysgeidiaeth, a'i groes, a'i atgyfodiad yn y newid ni. Tyda ni ddim yr un fath ag odda ni wrth gredu a dilyn fel disgyblion yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n dilyn ffordd wahanol. Gadewch i ni feddwl am hyn wrth i ni gamu o 2024 i fewn i 2025. Pa ffordd yr yda ni am ei dilyn? Yda ni o gyfarfod a chredu yn Iesu Grist am ddilyn ffordd wahanol. Blwyddyn newydd dda i bawb ohonach chi, ac amen. Cai ffynta